karbi risonim so rong aje pangcheng pontang lo. West Karbi Anglong Wushu Association atum pen Tamil Nadu rong ri kacepati dun Japan cisik cedang bom lo. One nation, one ration card abutak radapan kapachinia jai make kedeng pon. Aprang sinilihin pen karbi risonim so rong aja kardom nang pajerut lo kardom. Nilimen sang pijer bon kiling pila pen non arjui tha birtang ton pen. Nihang nirabang bong kethe nai la pen abarim nai rong aja pulote karbi risonim so rong aja hanlo. Kitam tang penang ana ningkan pen labang sorong aje nang talon bom bang bom si pining surhini rain kora hinya ningkan an ingdeng plikebraner kep an nang choksi pini therepo ni phai siarni katalon pangcheng ponlo. Kitam tang penang ana ni pen ili ka chong hong prong ingdeng plikebraner kep karbi risonim so rong aje nang letanglo. Lasi karbi rat ke do an satame nang barno wangra dunlo na. Methang pindeng sumpot ke do an ching thang pen jeto dunlo na. Methang rong aja long wangra alira long pidun luna. Pini ke cheng siar ni ahin havar pen ke wanga terang atum taralang swak lama long nang lesi amen che thapon rintilo. Bang so phi arni kang sampor phai phopen ingdeng plikebraner kep karbi risonim so rong aje tiri kama maya mai phu an parta MLA Vidya Singh ingleng ahin pen hoseria rong rup impu ponlo. News report long sodarinti Karbi Anglong live. West Karbi Anglong Wushu Association along Wusu ke Charlie Dunbom Inut Mosom Rai Artaninkan Krip Liapan Derangkang Pipen Tamil Nadu along Rialong Wusu Championship kacepati ke paman Ponjalong Mosom Rai ta kacepati Dunlong Japan amen thapon tanglo. West Karbi Anglong Wushu Association athan bang mate Wushu chunbang aprang rong hang pen Wushu ke than chapaduk ponsi jengkha pathuak klamalong kedam tang penang anani pen Wushu than pon bomlo. Laso pena jok break chamalong rialong pen setame Wusu Championship chepatelong ke haiduna nong e setame chepalong dun bomlo. Laso nak taksi non nang keleji therepo chiklo ni phain ko rap pen Tamil Nadu along rialong dep piang kang pen kapadu ponji Wusu Championship along West Karbi Anglong Wushu Championship pen Mosom Rayapan bangso long kapathu dun long Japan amen thapon tanglo. Bangso butak West Karbi Anglong Wushu Association athan bang aprang ronghang ke than pona tengke neli ajir ding klui pen jengkha patu aklamalong Wushu Championship than bomsi prek chamalong rialong tame chipati dun bomsi ke hainong esi tame chipalong dun bomlo. Kadang Karbi Anglong ora dan same after finally kadang non do lag jengkha ithi adong daga patu kamong sido sidak pini ke bang bana long da West Karbi Anglong Wushu Association atum kan ali bang stamila da kacali ko patu ko practice kis tami tekdunok kena anar ni kan asipin kita melang tum ta kacali kondo la sija ke dam tang gelang tum phan tekdunok alang tum along ka practice tami ka chepati dam do la person state level la national level long sama tum chepati dum penana porn gelang tum person chepati dum long la Karbi Anglong pen dak non la bangso Wushu Association long dak jang Karbi Anglong along than bang lo apang ro hang pen ke than chepat duk pan silo person silang le asam lo ri long sami ke dam tang por sami chepat pathu dun tum ke hai nong sami wan lo la pen person dak national level long sami lang tum pathu dun bom ke puchot non dak Charlie bom alang li than bom along alang li tum non frank rang ji ani long ri ka prek along ke pati dam ji aphan la person ka chesik do mala bangso puthak le tum non arju pona West Karbi Anglong Wushu Championship amai phupen setame bangso ka chepate dun jalong Karbi Anglong radapan hampang asong du anapan la pen ke thek ding atum anapan a hirjumena ke pidun japan kachuni ri padupon. Pen lo he ada penom में इंडियन इंडियन के दुन चेंग लो dan इंडियन हिंदी में ada national player के को national player के dak it susilu anya it susilu अच्छा नंग तो काम तंग आई या नंग तो la person si asam long ba long ka prek person ka kam longkan dak to longka nitu में IR टीम ना nitu के national bang le du na chu ke chengsi ta nitu Haryana to dunong Ranchi ta dunong Ranchi ta ne Kolkata पे दे पे आर्नी सी पंजाब ता दामे लो पंजाब तो दाएं के नॉन पंजाब पे के नॉन aku सब जूनियर में नॉन में अंगे तमिलनाडु पे दाम लिखो नॉन अल्लाह बांगे नॉन 25 to 30 अल्लाह नॉन लदा असम में 25 लोंबेन बार को मार्च 25 मार्च to 30 मार्च के हाला डाक्सी नितुम बांग वाले दुनन को Dongka Mukam ben Wiki Bay Karbi Anglong live.
Karbi Students Association Bokajan District Committee atum chepatir piponsi kedam tang thang thang ni phain karaner kebarni ingdeng troxi kebrapli Rusemson Singh ti Karli ani pen pachetonun se Eastern Karbi Anglong College along Rusemson Singh ti kumlin impupon Bangso hut KSMI phusi minrong pharpen Rusemson Singh ti kumlin along chikimo japon si melur la pen dhup chekai ponlo La Sophie KSA BD Sar Laichan Ingleng MP Barim Dr Jainta Rong Piari Deng Pensi Rusemson Singh ti kumlin impuponlo Bangso Pirat Kachitola Pen Lu Kachari Osumaratum An Ning Isike Dong Tega Phanpura Student Solidarity Meeting of Life History of Rusemson Singh Tia Puthak KSA Bokajan District Committee Maipu Raju Ingleng Pen Ke Japon Along KSA Chunbang Chesong Kuru Rong Par Chetong Dunsi Aluhi Ke Pachinia Porta Pen Maya Thepia Lam Thanponlo Maya Long Aluhi Sar Poman Pen MP Barim Dr Jainta Rong Pi Kachetong Dunalong KSA Central Committee Maipu Simen Rong Par HSDC Maipu Laichan Ingleng SYC Central Committee Maipu Harlong Bing Tipendang Lok ke Ongdung Atum Chetong Dun Labangso nito makimang kon bangke lapuson henlon ladak Stan Karbi Anglong College dong stami iletum Karbi atum si Labangso College stami impu pon lo lason dak taksi ladak puthot statue lastami Rusemson Singh ti statue stami ladak bite isi phorkimolong dubon po matang di alang lipan tingni pon pilo uwe Karbi student atum stami alang lipan kai kita chiki mopon dugar po posin atum mangpon si ipon lo Bokajan Pen Ananterang Karbi Anglong Live Rongkhang Cooperative Lamb Society along inu dealer ke klembo mabangpi sangpi juna kingling pipen radaphan sorkar pen kerap ki pia sanga puthak Aadhaar card pen link do at ansi sanglong ponji pu radaphan pangrumsi ke than ke momasai ke dengpon One Nation One Ration Card pu sorkar pen ke pangdak kontang atengsi Karbi Anglong arlo setame non ke ration card along amen ki dotum an Aadhaar card la pen rimun pong thek ke en ponchia phan dilara tumalong antame idona hem pen ration card along amen ki dotum an Aadhaar card pen link padu et nang jipusi pin khapon La so teng pen pini Rongkhang Cooperative Lamb Society along dealer klembang phi juna kingling pi pen radaphan ke than kapachini pon Labangso ration card edona long pen amen ke do tum ansetame dilara long dam pen Aadhaar card la pen rimon po ridak chipi vek nangji ansi sorkar pen kerap ki pipona sang longji pusi sorkar pen aron kapathik pona teng pensi rada phanjuna kingleng pi pen than mum ponlo ke kroi kre pusi tame ko pulo bangsa asam sorkara sorsi bang jakong horang pitang delo order pitang delo sida la ke arnisi ke chekro dunvek nang ko la ke ari chingmun cheber vek nei pulo la sa misina long la ke jasa chiklo jonang bonge tangun me dat po aman apor bang si pinang kokpo sorkara pan kachuning rike la ke apor ke pinang kokji Labang sopor bang pulo ke chunune dat ko Labang sopor bang nang litum ko anang sila La sopor ke itum Karbi Anglong along ala sampai sita Aadhaar card ke pikening kan ke thom ning kan lilo ka khulita sita bang khutin danan Aadhaar card ke long le atum do ola la si ning kan ke thom ba ke apor nang piason te sarkar atum isi chuning rilo Labangso puthak rada tum pena bangke nilitum la puson ke thek thelo athema hem ke so dara tum setame do nilitum kache wanjia phanta akisung dolo la pen Halloween ka chongda tama tum setame do la potsi nilitum phan nang kirap jitangte kaya son kaya teng pen le nilitum phan nirapa menon pusi rada tum ning jepon chuning ri nang ko manera ka makira pulut nang rap pamenang ko lapen nang rap pulut nang rap pamenang ko lapen public atum ke ki claim ke da non nilia son ta ve nili chot te inglong asu non lang thek lang utule kapuri ke dak sipuri si ta inglong asu bang lang vitin lang su de ro edat barika hu da son ke kang de kang the da po du no tu ji wan ne ko son da no da pre nang wan pi long ai pulai ko son lo ke long ko da ke ongdung atum ke nilitum tong se kot pen ke lapusona sai nilitum chepachun thek thelo athema nilitum ke chongda chotelo choratum sai de Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen nilitum aphan kaya teng kaya son thak thak le nilitum aphan kirap nang ki pipon sang nang pipon thunon pusi kachuning ri padu pon rentilo
sara tengkulote anu tinta Aadhaar card link kuri nei to lo asa itu sarkar la mani ni pali mani po ma anu tinta ni tunla chiklo yon bu siapa na ti po ma chiklo yon kin ki sukses un e That's why mission ben ke. thema kunani hostel dam po tum tadu ba kunani kapor hi dam po sunda dam po tum tadu po ma chiklo yon le ke ni tum ben ke sukses un e po ama sarkar hin meta asa ba porong kichen nang po la pen ke la Aadhaar card link kuri rekus ta apranga tinga sang long nang kun ni tum ke athima chiklo yon met pute tangon e mati la tangon ing aku ta sang nang pinang po Bangso puthak nang le tum Karbing Long ton mas council la long ka chari bom tum phanali pipuji la bangso puthak no. ni tum ki puji bang ke sarkar aphan mani ni aphan ali mani ji seta kachuning ri bang ke la kullo chiklo yon met bang ke ini sukses un e po ma sarai meta la bang ke Dongka mukam ben Vicky Bay Karbing Long live. India ronalong ke do 6 schedule ateng pen Karbing Long Autonomous Council atum kaprega kimi voter list selam le det pen jo kidam tang thang ni phain koroner kewarni rusem song sing tia mir bir yalong song ko ra please association atum kache song pon kache song ahut Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy lapen Karbirong asarama atum penta chitudun Bangso kache songalong son pholam the jongdun si Assam Governor aphan kapanong pinpuralu District Administration atumari deng pajir ponlo ke jong pona tengke India ronalong ke do 6 schedule tengpen Karbing Long Autonomous Council atum akapreka kimi voter list selam thek thedablo lapen man ke do Guwahati High Court hin pen chiklojon trokang bong 6 schedule ronalong ke do paragraph 2 sub para 7 atengpen jongjung Karbing Long Autonomous Council akimiaron Karbing Long Autonomous Council atum pen claim pon thek thedablo Antar में Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 की रिमाफान पप्राइसी customary land law bangsi pangni thunangji lapen lake 6 schedule aron paragraph 4 atengpen tribal customary law bangsi pangni thunangbo sonsi 6 schedule aron along ke do paragraph 3 sub paragraph 1 clause E G H o atengpen si tribal village council pangni nangji pusi ke hang padupon Sonsi 6 schedule ronalong kedo paragraph 3 sub paragraph 1 clause E G H lapen o tengpensi tribal village council pangninang jipusi ke hang padopon Man kedo Guwahati High Court pen hukum pidera phiseta me Karbing Long Autonomous Council atum aki mi voter list lapen aki miaronatang selam pon thektheda lancho takalilang longle phelanga japong anta claim thektheda la sojoksi 24 plus asong penke je song nang ko Jong selang litum claim tek thelo pulote anghoy right cream nang nelo suntuk nang po Lapuson rara phan kapamang hula pen Karbing Long Autonomous Council kachu jordet chialama bangke kroidun thek thek pusi 24 plus asong chief convener pen kache songa puthak than pachini po Tang Ani State Election Commission pen itu aron dapatik electoral rule prepare phan ke nam ani si malon itu kado wita chilo de ningkan krihini pen atuman si voter list apan kan son teknologi plus milik bukan tu magelalo de 4782 hala so voter list kan ke lake aron ke nam lin kali chokche la pen ke State Election Commission pen Assam Autonomous Constitution of District Council rule pen hala section 129 pen pasi alang litung kan pasi daily mang me hala 1951 rules ke already High Court pen da isia order PLO biayela pen pasi hala bangke chokche usi nona kimia rules ke pemi bangke Karbing Long Autonomous Council pan kilo hala so hukum pidet pen abhit hala so rules sang pen ko pen si Karbing Long Autonomous Council otonomi aja konglang propen la so budak rules pen da pen ko pen la so electoral rule ka PPL panga chokche News report Karbing Long live Russia pen Ukraine ang bong ron thama pinian ni trok pleng tanglo Pini ni trok ke plengar ni Russia mok so tum Kharkiv administration a hem teng khengsi pangbok phunlo Bangso hut India pen Ukraine along luka charli dam abang phui nut apran dam nang chuilo Kharkiv lake Russian alam kaning je ke ong nai rong su pi mate asitilo la pen Russia country hoi pen kache coin not along rilo Bangso rong su pi along million isira tokbor pli anar mu phaido
Bangso Kharkiv arong supia phan kedam tang thang ni phaing ko rapli thelangar ni Ukraine phan Russia President Vladimir Putin ka tengkhenga hut pensi Russia mok so tum kachingkrin padu ponlo. La so teng pen Ukraine phan Russia tum pen aphi ong ka tengkheng ahiring tang bom si thekon long lo. Pinile thota Kharkiv administration along ka tengkheng padu pon. Bangso ka tengkheng ahut India pen Ukraine along son than mate medical student aprantam nang julo. Bangso pathak Ministry of External Affairs alamjai sarpo Arindam Bakchi pen pachini pon. Russia mok so ka tengkheng ahut apran gedam jui lugachari abangtu Karnataka state asor Novin Shekharappa pusi bangthek pon. Pinya da pen Russia hin pen Ukraine along rongso pike the kedo analong ka tengkheng asai padupon pon. International Desk Report Karbianglong Live. Tangte pini prime time abirta kala ponsi kang toniglo.